Neges Genhedlaeth Newydd. Dyma Neges Genhedlaeth Newydd. Bodoli mewn byd heb atebion, elyn amwledig yn bwydo'r cysgodion. Teimled rhyfedd, ysgoi'n cymdogion, a'r newyddion yn ffrwydro efo streion. Mae'r anhysbys yn crwydro'n rhwngwladol, ond ma' na goleuni i'r dyfodol. O'r diwedd ma' na hael ar y gorwel, dysgu wersi a tyfu o'r gorffennol. Cymdeithasu a weld y dydd yn ymestyn, cerdded efo'r enau dros y dyffryn. Teimlad negyddol yn diflannu yn y cariad, dysgu datblygu a defnyddio'r adlewyrchiad. Dyna'r bwriad, mae pethau'n gorau newid, gwella iechyd, positif, rwydd newydd. Cydweithio efo'n gilydd i ni gallu parhau. Dyma neges i'r byd, da ni gyd yn ffrindiau. Dyma neges Genhedlaeth Newydd. Yn sicr mae pethau'n gorau newid, ysgoi'r un sefyllfa tro ar ôl tro, tro ar ôl tro. Dyma neges Genhedlaeth Newydd. Yn sicr mae pethau'n gorau newid, ysgoi'r un sefyllfa tro ar ôl tro, tro ar ôl tro. Dyma neges Genhedlaeth Newydd. Yn sicr mae pethau'n gorau newid, ysgoi'r un sefyllfa tro ar ôl tro, tro ar ôl tro. Dyma Neges Genhedlaeth Newydd. Dyma Neges Genhedlaeth Newydd. Bodoli mewn byd heb atebion, elyn amwledig yn bwydo'r cysgodion. Teimled rhyfedd, ysgoi'n cymdogion, a'r newyddion yn ffrwydro efo streion. Mae'r anhysbys yn crwydro'n rhwngwladol, ond ma' na goleuni i'r dyfodol. O'r diwedd ma' na hael ar y gorwel, dysgu wersi a tyfu o'r gorffennol. Cymdeithasu a weld y dydd yn ymestyn, cerdded efo'r enau dros y dyffryn. Teimlad negyddol yn diflannu yn y cariad, dysgu datblygu a defnyddio'r adlewyrchiad. Dyna'r bwriad, mae pethau'n gorau newid, gwella iechyd, positif, rwydd newydd. Cydweithio efo'n gilydd i ni gallu parhau. Dyma neges i'r byd, da ni gyd yn ffrindiau. Dyma neges Genhedlaeth Newydd. Yn sicr mae pethau'n gorau newid, ysgoi'r un sefyllfa tro ar ôl tro, tro ar ôl tro. Dyma neges Genhedlaeth Newydd. Yn sicr mae pethau'n gorau newid, ysgoi'r un sefyllfa tro ar ôl tro, tro ar ôl tro. Dyma neges Genhedlaeth Newydd. Yn sicr mae pethau'n gorau newid, ysgoi'r un sefyllfa tro ar ôl tro, tro ar ôl tro. Dyma Neges Genhedlaeth Newydd. Dyma Neges Genhedlaeth Newydd. Bodoli mewn byd heb atebion, elyn amwledig yn bwydo'r cysgodion. Teimled rhyfedd, ysgoi'n cymdogion, a'r newyddion yn ffrwydro efo streion. Mae'r anhysbys yn crwydro'n rhwngwladol, ond ma' na goleuni i'r dyfodol. O'r diwedd ma' na hael ar y gorwel, dysgu wersi a tyfu o'r gorffennol. Cymdeithasu a weld y dydd yn ymestyn, cerdded efo'r enau dros y dyffryn. Teimlad negyddol yn diflannu yn y cariad, dysgu datblygu a defnyddio'r adlewyrchiad. Dyna'r bwriad, mae pethau'n gorau newid, gwella iechyd, positif, rwydd newydd. Cydweithio efo'n gilydd i ni gallu parhau. Dyma neges i'r byd, da ni gyd yn ffrindiau. Dyma neges Genhedlaeth Newydd. Yn sicr mae pethau'n gorau newid, ysgoi'r un sefyllfa tro ar ôl tro, tro ar ôl tro. Dyma neges Genhedlaeth Newydd. Yn sicr mae pethau'n gorau newid, ysgoi'r un sefyllfa tro ar ôl tro, tro ar ôl tro. Dyma neges Genhedlaeth Newydd. Yn sicr mae pethau'n gorau newid, ysgoi'r un sefyllfa tro ar ôl tro, tro ar ôl tro.